bw'Emeganda bwetianirie, ogoteeba, Ekeene, ninkorentere abanto abange mono buna chingige, bachiche gokorwania, na barabwo nabakobue, na baake eriogi ri'obobui. Yeremia 51, ekebugu kiaye gia ikomi na inye, Omonene bw'Emeganda bwetianirie, ogoteeba, Ekeene ninkorentere abanto abange mono buna chingige, bachiche gokorwania, naboigo bachiche gokorwania, na barabwo nabakobue, na baake eriogi ri'obobui. Onchumuriria ekio nekebungo kegotosegeta emambia ya bono iga, chingaki chiria chia Babeli, ekero chisegi chiria chiarenge ororo, ekero Omonene abete kagotiana bene ng'a goika abe gakorenta Abanto amanene buna abanto abange, abwo barabe bakoreta bagocha komorwania, naboigo mbabe bakoenyorera obobuya. Ase obogima obo iga tomenyete nabo okonyora ng'a chingaki chinde nabo okonyora ng'a amateemwa naro ororo achire asore, korende ng'a Nyasae agoteba ng'a nabe kagotenena naye, erinde obe gokonyora obobuya. Eke nakio ekebungo kie rituko ria rero. Bwakire buya.